Mul on hea meel täna tutvustada. Terminal on toonud turule targa elektriauto laadimise. Vähe sellest, et meil on maailma kõige popim enim müüdud kodulaadija EAC Norra toodang, on meil ka maailma üks parimaid laadimislahendusi, mida nüüd täiendab ka tark elektriauto laadimisäpp, mis on Terminali Energia äpi sees. Sul on vaja ainult Terminali kodulaadijat ja juba sa näed Terminali Energia äpi sees eraldi töölauda, milleks on tark laadimine, ja kogu töö teeb ära äpp sinu eest ja sinul on vabadus, sa ei pea rohkem enam jälgima, mida börsihinnad teevad või millal autot laadima panna. Kui tavapäraselt on terminalil nii-öelda avaleht, siis targaks laadimiseks tekib kõikidel klientidel, kellel on siis terminali kodulaadija, eraldi töölaud laadimine. Ja siin on hästi lihtne. Sõiduki seadete alt saab ära siis seadistada iga konkreetse auto laadimise. Valida saab siis kahe targa laadimise profiili vahel. Üks on siis aku taseme järgi laadimine, näiteks 100% või kes soovib laadida autot 90%-ni. Teine variant aku taseme järgi laadimisele on ka sessiooni pikkuse järgi laadimine, kas siis 3 tundi või 4 tundi. Ja kui laadimiskaabel on ühendatud, tehakse nende seadete alusel testlaadimine, määratakse kindlaks, kui võimsalt on võimalik autot laadida ja tehakse selle järgi laadimise plaan. Ja nii lihtne see ongi. Rohkem ei pea tarbija mitte midagi jälgima. Ükskord seadistamist, mis kellaks, mis tasemeni, näiteks siis 90%-ni ja ülejäänu töö teeb ära äpp siis tarbija eest. Ja me näeme antud sessiooni kõiki tunde, millal siis laadimine on toimunud, ja hästi oluline on siit panna tähele, et üks tund on siin natukene kõrgem siin vahel ja sellel tunnil on siis vähem laetud, ehk et kui vaja, tehakse ka paus, jäetakse kallima hinnaga tund laadimisel vahele, aga oluline on see, et ennem ja ka pärast laadimist on näha, et hinnad on kõrgemad ja valitud on siis laadimiseks kõige madalamad elektrihinna tunnid. Ja me ühendasime nüüd kaabliautoga. Mida targa laadimise äpp teeb? Esmalt tehakse testlaadimine. Me näeme hetkel 10,8 kilovatti võimsusega ja see on oluline sellepärast, et määrata kindlaks, millise võimsusega on võimalik hetkel autot laadida ja selle järgi valitakse ka siis need soodsamad elektrihinna tunnid ehk et laadimise sessiooni pikkus. Kui on ikkagi nüüd vaja koheselt laadida, et tuled koju ja sul on kohe vaja laadida, siis saab väga mugavalt lülitada ka selle targa laadimise ümber tavalaadimisele. Ehk et see, mida me nüüd hetkel tegime, me panime alguses kaabli külge ja kui nüüd on vaja kohe laadida, siis saab ka selle sessiooni poole pealt ümber lülitada tavalaadimisele. Ja kui nüüd ikkagi on soov targalt laadida, siis ka siin all uuesti sellel nupul vajutades, et lülita targale laadimisele, koostatakse plaan kohe ümber. Me näeme seda juba siin graafiku peal. Oletame, et soovin laadida vaid 1 tunni, salvestan ära. Kui mõne hetkega tehakse see plaan ümber, hetkel on veel ja nüüd on siis näha ümber, on see plaan tehtud 1 tunni peale. Muudame siin näiteks veel, ma muudan tagasi ta nüüd, oletame, et soovin ikkagi 2 tundi laadida, siis me näeme, et tundide arv on küll suurem, aga kogu see laadimise plaani koostamine käib 15 minuti kaupa. Seega, kui ma lähen siin näpuga mingile tunniribale, siis ma näen, et siin laetakse 10,24 kilovatt-tundi, aga esimesel tunnil vaid 2,39 ehk et see on vaid 15 minuti siis vahemik, samamoodi siin viimasel tunnil 2,56. Ehk et aluseks
võetakse alati laadimise plaani koostamisel vaikeseaded ja sessiooniseadeid saab lõputult muuta, panna vajadusel laadimine pausile, käivitada uuesti, lülitada ümber targale laadimisele täpselt nii, kuidas parasjagu vajadus on.